Tini DBU raadooneeti. Tini DBU raadoonenni shoyilliina leekkinke qixxaawooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonna irraddu DBU raadoone macciishshaanonna harunsaano. Ki'ne ninke ikkitino DBU raadoonenni shoyilliina leekkinke qixxaawo haa'ne furduggi yinoommo. Ayirraddu macciishshaanonke techonke qixxaawubbano Ramadaana hiittoonni adhino yitanno qixxaawo ayirradu Ustaaz Muhammad Musxafinninna Awoofe woy mimmitoho gatona yaa lainohunni ayirradu Ustaaz Ahmed Muhammedihunni macciishshiinsheemmo. Ki'neno qixxaawubbanke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinsanni. Qixxaawubba dayirekte assate Jaafer Tunsiisihu, tekinikete ogimmara Mushtaaq Umeruhunna sa'anno qixxaawubba massaganni ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeniho. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أيها الأحبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته DBU Sidaaminyu raadoone harunsaanonna macciishshaano Ramadaana hiitto assine adhino ወይም ከይፈ ነስተቅቢሉ ሸህረ ረመዳን ይናይሁራ አወለን አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ amasaggana gabba'annonke iso iillishonke maganira galatu iillosi yaa gabba'annonke mite sayikki layinki naxibe kuni ramadaanu dinke calline minshe agurrummo gedeetina albi mannooti dagaagge danchi danchu mannooti diro wo'ma ramadaanu coye asaassabanka lee agana allahumma ballighna shahra ramadaan yite du'a assitawo lee agana allahumma taqabbal minna shahra ramadaan allahumma sallimni ramadaan لرمضان وسلم لي رمضان وتسلمه مني متقبلا يتا hatto yite du'a assitan assiri ramadaanaho ane keere assite iillishe ramadaana abbite anga'yara worie anga ramadaana ani xoomoommana keerunni haarie yite diro wo'ma lee agana iillishansara lee agana haaransara du'a assitanno aganaati ko ramadaani di ninke calline minshe hambe iimaaninke xeinohura hambe agurrummo gede di ikkinona insa ayirrisseetinka agartaahuna Allahu azza wa jal ninke huuccinoommokkisinni umisi iillinshinoonkehura Allahu subhanahu wa ta'ala majammaru darajin darajira iso galata gabba'annonke mite layinkita ramadaanu yaa Allahu subhanahu wa ta'ala jennatu nafarra baala fane kaeentinni ayeti ramadaana tsoome jennata konne eannohu ayeti yee fane agaranno aganaati xaano malaayikoota maddabe kaeentinni يا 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 باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أدبر yaanno aganaati dancharicho loosate hasirattohuwe jawaati Busha busha looso loosattohu badhera higi yitanni malaikootu barru baala hashsha hashsha woshshatto assitanno gede assawo ko Ramadaani giddo. Idan ko Ramadaani ayirriyo Ramadaana ikkinohura Allahu subhanahu wa ta'ala jahannamo jahannamete minna cufe kaeentinni jeennatu minna baalanta lamalanta nafara fane agurannona ko giddo eate ashqededdeme assanna jawaata raha gabba'annonke. Kuni Ramadaanu nafarrasi lowote yinoommo. Jeennatu nafarra lowo nafarra noosi. Baabu sadaqa yinayhuno, baabu salaat yinayhuno, baabu siyam, baabu jihaad, baabu hajj yinanni togo togo daraddarroyi nafarra noona. ለምሳሌ ረመዳኑ giddo sadaqa fushsha batisanno manchi reyanno woyte baabu sadaqa sadaqu nafarinni jeennata ea gede assannosi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mayira yitiniro Allahu subhanahu wa ta'ala yee sadaqa fushsha ikkiro konne sadaqasi Ramadaanu giddo assannoha ikkiro Ramadaanu giddo loonsay loosi dammo mittu mitte loonse tonne calla afi'nayikkiha ikkinohura abbaaza'e Allahu azza wa jalla lowota asse abbaaza'annoha ikkinohura Allah Ramadaanu giddo tsoome kaentinni sadaqano batisanno mancho hakko nafarinni eanno gede sadaqo nafarinni jeennata ea gede assannosi. Allahu azza wa jalla sadaqa fushsha batissanno mannoota amasaggananni walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaat di Ramadaanu giddo tsooma tsoontanni sadaqa fushshitanno mannooti lameri lame dancharicho loossinohura kuni lamu danchurichi insa iima afamanno mannooti ani baxoommo danchuulle mannootaati yee almutasaddiquun sadaqa almutasaddiqiin sadaqa fushsha batissannori walmutasaddiqaat meentono ikke sadaqa fushsha batirannori wassaa'imiin tsoomano batisannori wassaa'imaat miyaatino tsooma batissannori yee tsoomanna sadaqa mitteenniiti Allahu azza wa jalla abbinohu mayira ግንኙነቴ noonsahuraati. Idan sadaqa fushsha baxama coyetina Ramadaanu giddo konninni sadaqa fushshatenni dancharicho loosatenni aqabaabale assa gabba'annonke. Ikhwaani, nabiyyichu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mayini inna fil jannati ghurafa yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha diini jennatu giddo kifille kifilla kifilla noo diini kuni kifilla giddo ofolte gobba nooricho horo biifaaricho la'atto gobba uurrite giddose nooricho la'atto worqetenni almaazetenni meerkuretenni loosaminore minxaafubba uduunnubba kuri kuri gobba heedhe mini hala'atto mine heedhe gobba hala'atto mastawatete yine konne qixxeessino ayeraati ya Rasuulallah yine xa'mininketa mite liman ataaba alkalaam coyiranno woyte dancha danchare coyiraahura wa at'ama ta'am itisa batina batisannohura wa waasala siyaam tsooma batisanno manchira la'ini tsooma batisanna sadaqa fushsha mitteenni daggu hadiisu iimano xaano idan Ramadaanu wori agani sadaqu agana ikkinohura akkabaabenke noo mannoota baalanka anfoommona maricho qixxeessummo qixxeessinummo insara yinayita hendo xaanni jammarre assambo. መጀመሪያ ቤተሰቤንኬራ ninke wuccete gobba hee'noommo mannooti baado noohe noo manni heeshshosi anfoommo bero ledootinka hee'noommohu bero insa ledo ofollineeti moola waasa moolu waasinni shaanu ledootinka adero asxire assineemmohu tayyu techo dangummote gobbara wucce fushshinke Allah dancha dancharicho intayi hee'noommo alhamdulillah dancha damooza afi'nayi hee'noommo alhamdulillah mittu agani damoozanke baadira sonkummoha ikkiro me'e manna asfaxxarawo ቤተሰቤንኬ asfaxxara akkabaabenke manna baala ramadaana asfaxxaraana shiimurichinni loworicho afi'neemmona challi yinoonke hamboonke wallahi duniyawe amandoseno tasgabagamboseno dondoseno daafurroseno yinokkihu di''ikkawo እንዲያውም sadaqa fushshineemmo woyte Allahu subhanahu wa ta'ala birrinke iima birra ledannonke ikkinnina diqannansannonke. Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mayyini Ma naqasa maalun min sadaqa. Allah sadaqa fushsheenna manchi beetti birrisi lexxo ikkinni diqannasanno yiinoy nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Insa qaale ammanneemmo mannooti kuneeti xa Ramadaanu wori agani sadaqa fushshinanni aganaatina akkabaabenkera yetiima ikkino mannino mannino amanke qarramaancho ikkitino ikkitinori hee'noommo anninke roduuwinke qarramaancho ikkinori wo'mi wo'mi wo'mino akkabaabenkera tsoomaare afaxxaraari nookkinsa mannooti wo'minoommona onte shoole ikkine ka'neentinni tonne xibbe xibbe birra fushshinummoha ikkiro me''e ikkanno baadira sonkeemmo woyte ki'ne affino አይደል baadi manni konne macciishsha ikkinohura agari kageeshsha ikka yee gudaankena me''e ikkaaro dicoyi'reemmo ki'ne affinoonnina hanni amaalamme sase shoole ikkitine ka'neentinni mayra ewelo mine tayite mayra ewelo minira ra gabse mayra dihirreemmonsa tsoomaho ikkannoha shorbaho ikkannoha mayra dihirreemmonsa mitto kuntaala hirronsa በቃ togooti affinoy hatto assineemmo woyte ko manni agana wo'ma du'a assannonke ajirensa afi'neemmo insa tsoome hosanno ajire ninke mitto xibbee birra fushshatenni afi'neemmo እንደገና አላህ በረካ aannonke duniyankera baraka aannonke oosonkera baraka aannonke ilmenkera baraka aannonke idmenkera hayaatenke baalu barakuyta ikkitannona konnericho seejjoommo'nena hanni habbe roduuwa'ya Allahu subhaanahu wa ta'ala bero sumune nookki'ne mannoota isi fadlenni isi rahmatinni te gobbara abbino'ne wucce fushshino'ne bero mayi noo'nenka ki'nera xa kayinni alhamdulillah me''e birraati anga'ne noohu mayinniiti afidhinoonnihu konne tamaartinoyihuraati afidhinoonnihu laa wallahi ki'ne roore tamaarteori digire afidhinori dipilooma afidhinori ki'ne afidhinoyi birra diafidhino digire ra bal doktore ikke kaeentinni afi'rannokki birra ki'ne manni mine loossine afidhinanni heedhinoyi alhamdulillah zaalika fadlullahi yu'tiihi man yasha kuni Allahu azza wa jal sixootaati isi chirootaati baxihuraati aannohuna baxe'ne kaeentinni uyino'nena tini duniya fattanto fattantokke'ne tuggoonke'ne dogantinoonte tonaa mitto agane ki'ne umi'nera loossinoyena mittu aganihara beetasebe'nera asse khalas hakkiichinni gatinoha tonaa mitto agana'ne dammo baarrakaa'ne kayinnilla amaddiniha ikkitiniro sassattiniha ikkiniro difushshi'neemmo yitine gibbiniha ikkiro nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam mayyiini lame lame malaayika soodo soodo Allahu subhanahu wa ta'ala arrishsho fultanno woyte hajajannonsa mayyitanno hakkuri malaayikooti Allahumma akhlif mumfiqan khalafa sadaqa batisanno mannootira ledde ledde uyinsa fushshiteohu iima wole dancha takka insa yitawo Allahumma akhlif mumsikan Allahumma akhlif mumsikan talafa birra dammo amadde ka'eentinni diuyineemmo yite hooltanno sissitaame ikkitino mannoota angansanni baraka fushshinsa yite du'a assitanno yinoyi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam እና ሰደቃ batisse roduuwa'ya Allahu azza wa jal dureeyye assino'nena lede lede dureeyye assa'ne gede fasabbih binicmati rabbika fahaddisiiti yinohuna Allahu azza wa jal binicmati rabbika fahaddis yinona ani oommo'ne nicma ani oommo'ne dancharicho hanni habbe Allaha uyinoewe yitinanni hasaabbe coyedhe mannaho yitina እንደገና ምስኪና ምስኪንያና ምስኪኖቲያና ራኖ kaa'le yinohura Allahu azza wa jal kaa'lino isi kaa'lannonkena yeemmo'ne Allahu subhanahu wa ta'ala kaa'lonke ayyuha al-ahibba xaano nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ramadaana afire kaeentinni mihrate afirinokki manni Allahu azza wa jalli hanqi insa iima ikkonsa yinohura kuni ramadaanu daanno woyte horo qixxaambe agara noonke mayraati qixxaambeemmohu Allahi rahmata afi'nammora maganu rahmata maganu mararro afi'nammora qixxaambe agara noonke Qalbenke qixxeessa noonke, bisonke umonke qixxeessa noonke, dancha dancharicho loosatenni xaanne xaantenni qixxaawa noonke, giwammoommo mannooti hee'noommoro afootu yaa noonke, baddalloommo manni hee'riha ikkiro Maganoho yite awufu yiie yaa noonke. Tsoomme ka'neentinni Ramadaaninke taqabbayinnate afi'rannokkihu giwamme sa'nummoha ikkirootina qalbete xibba ikkino baala haanshine hunne agara noonke. Togo qixxaambe agarrummoha ikkiro Allahu azza wa jalla Ramadaananke baarrakannonke haarannonkeno. Qixxaawa hoongummoro challine agullummoha ikkiro wosinchosi minshoommona ninke loosonkeno mishannonke. Ikhwaani mitto misaale coye'nona akkawaawe'nera mitte gobba mangiste dagganno yini'neha ikkiro hiittoo qixxaawaati assitinannihu? Noo nookki'nere baala guddine qixxaawo assitinay, doogo fantinay, akkawaawe'ne fiitinay, mine'ne atsadda'inay, lowo qixxaawooti assidhinay. Xa kayinni daanni noohu Allahu subhanahu wa ta'ala wosinchootina wole qixxaawo dihasi'ranno, qalbenke qixxaawooti hasi'rannohuna qalbenke haanshino. Sheyxaanu ninke shirkete giddo eessa hoogiro عجز الشيطان أن يعبد في جزيرة العرب دين نبي صلى الله عليه وسلم عربوت قد شيطان سجدات من هوجي إسو تجزأ من هوجي كأنتني ane yeemmo'neta gibbiniha ikkiro anera sagada hoogginoro hoogginiha ikkiro ani Maganoho sagaddinanni sagado'ne huna hoogeemmoni yee walakin bitashriihi baynahuma hadiisu qaali baina baina lamu mereero lamu manni mereero gibbo kalaqa kalaqanni insa loosa looso Allahu azza wa jal taqabbalakki gede assasi qaxxali yino nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Ninke tsoominke taqabbayinnate afirara sheexaanu dihasiranno, salaatinke sadaqinke baalukki taqabbayira afira afirara hasirannokkira sheexaanu mereeronke gibbo kalaqanno. Hattee amande ka'neentinni ha'nummoha ikkiro Ramadaaninke ba'anno, salaatinke ba'anno, sadaqinke ba'anno, መጨረሻው ጀሃነሙ giddo umbeemmo. Allahu azza wa jal agaronkena qalbenke haanshine qixxaambe agara gabba'annonke tiyeemmo'nehu. Sheexaanu usurama agana ikkinohura usurame hee're dogoonkenkena qixxaambo. Mayini indawum sheexaanu haranno woyte usurame haranno woyte nafsiyyate hadara yaannose, kuneeti ani 15 agana baala usuresi dancha licho loosaakki gede bushare loosaa gede xixxiibayi noommohu kuneeti gidde ikkeenna usuramayi noommona hadarakkiiti ani harummoro ati habbooti yee haranno yinoonni. Na ko sheexaani harayi noonana hunenke haroonke xaantenni qixxaambo qalbenke hayishino yoommo'ne. Ikhwaani, nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mayyini خلق خلقت خلقت عبادي حنفاء كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. أني برجو يا برجو يا خلق أمه ويته أني تلا مغان سداري أستي خلق أمون سانكنا شيطان مريروه كأنتني أني هججو مكري لو ساجد أسنسا yini nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Allah togo yino yine coye'nina sheexaaneho doganni doogo agurreemmo gede assayinonkehuna isira dogammoonke umonke qixxeessine agarro. Ramadaanaho aqabaabale assa gabba'annonke. Ko Ramadaani diqallaale Ramadaanaati, shinqiccore tsoomme ka'neentinni lowo ajire afi'neemmohu. Nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi kullu ibni aadam كل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلا إلى 7 ضعف. قال الله عز وجل إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدعو شهوته وطعامه من أجلي yino Allahu azza wa jal. Manchi beetti loosanno loosi ajiresi mitto loosiro tonnunni tonne akkite tabaazza'annosi tsooma agurranna yini. Tsoomu kayinni Allahu azza wa jal umosiiti afinohu. Allahu subhanahu wa ta'ala umisi mayyii fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Tsoomu coye afoommohu aneetina aneetilla ajire egennoommohu mageeshsha kaffaleemmoro aneetilla afoommohu mittunku afinokkihu afinohu dino hatta nabiyyichu nafu diafino tsoomu ajire yii. طيب الله سبحانه وتعالى نبيቻው nafu kirinokki ajire mageeshshite loworeeti adhan bakka isooti aneetilla afoommohu yii. Mayira tsoomu agani sabre hasirannohura sabre kaffallayi woyte ደግሞ sabrete ajire kaffallayi woyte ደግሞ إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب ይኖሁራ አላህ ጾሙ agani hudiissannonke gooriissannonke xiwannonke Allahu subhanahu wa ta'ala hagiirsiisatenna jeennata afirate yine sabre assineemmohura tenne sabrensa ajire aneetilla kaffaleemmohu yii mite layinkita ደግሞ manchi beetti tsoomoommo yee maaxame itiro ayi afannosi mittu afannosihu dino አይደል anera yeeti tsoominohuna aneenti afoommohu mageya kaffallayisirona ane callaati kaffaleemmohu yino طيب konne togo asse Allahu azza wa jalla ajire qixxeessinonke Ramadaana qixxaambe agarre haara hoongummoro challine agurrummoha ikkiro loworichi ba'annonkena xaantenni qixxaawonke jammarro wole ደግሞ ikhwaani kuleemmo'neri Ramadaanu agani du'aete aganaatina baalunku du'ate ra ikkino durtu ikkino Allahu subhanahu wa ta'ala شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخره كأنتني ما ጨረሻው መይ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون دي الله وإذا سألك عبادي عني ane coye borojji borojjootti'ya xa'mituheha ikkiro fa inni qarib ani ki'nera horo mule noommoho huuccidhinae woyte macciishsheemmoho ujiibu da'wata daa huuccidhinae woyte macciishshe kaentinni hasidhinoere baala eemmo'neenena idhaa da'aan di huuccidhuerooti kayinni di affini huuccira hoongummoha ikkiro ba'ainonke lowore hoongeemmo Ramadaanu agani du'aete agana ikkinohura Allahu subhanahu wa ta'ala Ramadaanu coye coyre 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 macarrashaho du'u ledo usursiise agurina ane huuccidhuha ikkiro huuccidhaa huuccattonsa qoleemmonsa yinohura Allah Ramadaanu agani du'a batinsayihona du'a batisa hasiissannonke nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi thalathatun da'watuhum mustajaba yino sasu mannooti da'wansa du'assitanno du'ae Allah taqabbalannonsa millaashe aannonsa da'watu saa'im ጾመኛ ikkewo manchi assanno du'ae Allah taqabbalannonsa በተለይ በተለይ fitrete yanna iillite magribu iille daqiiqootu gatte heedheenna du'ae assiniha ikkiro Allahu subhanahu wa ta'ala taqabbalaana du'ae assino daano ደግሞ du'ae assineemmo woyte roduuwinkera du'ae assino hatte yannara roduuwinkera du'ae assineemmo woyte ninke hajono fultannona طيب والمظلوم በደለሜው ማንኖ ዱዓ ያስሩ አላህ ተቀበላሲ دعوة المسافر دعاء يسر الله تقبلاسي ولا حديث إيما سسو منوتي دعاء الله تقبلاسي يني كأننتني ጾመኛ ikkewo manchi musaafira ikkewo manchinna amanna annu qaaqquullinsera du'aaye assiha ikkiro Allah taqabbalannonsa yinoyna amankenna annuwinke du'aaye assitaanke gede ooso'ya du'a baraka ikke ooso'ya lophe ooso'ya togo ikke ooso'ya yite du'aaye assitannonke gede amawinkera annuwinkera marichooti assinummohu dangummonku hanni umo'ne xa'me uurritine xa'me wucce fultininku me''e diro'neeti amuwi'nera annuwi'nera maricho assitini tenne xa'mite xa'mitine ka'ineentinni danchare assitinoinsaro insa hagiirsiissinoinsa ikkiro jawaatte jawaatte insara uyinayirichira ga'ara ay anera may nooe anera may gatannoe yitinoonte Allahu subhanahu wa ta'ala isi ikkanno'nena ama'neranna anni'nera assitinayirichira ga'ara anera may nooe yitinoonte Insa duaae noo'nena ikkanno'ne. Ama'ne duaae, anni'ne duaae, ki'ne ledo heedhuha ikkiro barakuyiwete barakunniwete gobbara hee'nayiho yaa jamaa dibirrunniiti. Tenne alamera hee'nannihu barakunniiti ikkinnina dibirrunniiti hee'nannihu. Baraku hee'riha ikkiro heeshsho dancha ikkitanno. Baraku nookkiha birru hee'riha ikkiro heeshsho qarrate. Mittore dibaraassaana ama'nenna anna'ne hagiirsiisse ko Ramadaani agani giddo hagiirsiissine ka'neentinni rahma Allahi rahmata afidhe. Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam amatenna annu coyenna Ramadaanu coye mitteenni abbinoyi. شفتم من أدرك أبويه عند الكبر ولم يغفر له فأبعده الله يا الله عز وجل منه geerra amuwasinna annasi geerrimmate afire kaeentinni insa hagiirsiise ane rahmata afirinokki manchi ane rahmatinni xeertinoha ikko isi ane hanqisi iima ikkosi yii Allah nabiyyu aamiini ramadaanu dayenna ramadaanu agana tsoome kaeentinni ane rahmati isi iima ikkinokkisi manchi ane rahmatinni xeertirona ane hanqisu iima ikkosi yini yii Allah nabiyyu aamiin yii طيب رمضاننا أمانكنا أنك حق ويم حلال متين أسي الله عز وجل ጮይድኖና አማቴና አኑ ጮይ ሀደራ የሞኔ ረመዳኑ ጊዶ በተለይ ሀጊርሲሴንሳ አላህ ሀጊርሲሳን ኖኔና አላሁ አዘ ወጀል hee'noommowa agaronke heedhinowa agaronsa baalanka በተለይ ውጨte hee'neemmo mannooti baadono hee'noommo mannooti wolaajotinka amanke annanke abbine ka'neentinni hajjete labbayk allahumma labbayk insa ledo yineemmore assonke idmensa maganu woronsa bushatenni agaronke agaronsa yaanni techo ፕሮግራሜ tennenni gooffino insha allahu azza wajal fiqaadesi ikkiha ikkiro wole ፕሮግራሜንni xaandammo geeshsha allahu subhanahu wa ta'ala macciishshi'neemmohunni macciishshinoommohunni xaqqa'mineemmore assonke اللهم بلغنا رمضان اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم وتسلمه منا متقبلا يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Irraddu macciishshaanonke macciishshitinanni hee'noonniti diido raadoone qixxaawote qixxaawubbanke sufantannillan antanno qixxaawo ikkitannoti awufe woy mimmitoho gatona yaa lainohunni Ustaaz Ahmed Muhammad qixxeessino qixxaawo direnge sa'neemmo aananno garinni macciishshantan ربي يا مالكني ماما يا الله قده چوبي سراغابي هديه ماراه Keerella keeshshitini DBO raadoone harunsaano keeru ki'ne ledo ikko keeri'yanni aanche techora haare shiqoommonke ርዕሰ awufe lainohunniiti ምክንያቱno ramadaanu konni agani albaanni konni aganinni aanche kaeentinni kuni hee'noommo agani shaabaaniiti shaabaaninni qaxxale sajjoodi wo'mino lemiina minaamine barraati gataankehu ramadaanaho yaate konne ramadaana lainohunni ramadaanu albaanni woyim diru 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 geeshsha gibbotenni keeshshawo roduuwi hee'rara dandawo hakkuyi kawano ikko wossananteyo yanna giddo mannu mereero yawo gome dihoogawo xirreetu dihoogawona inni ramadaanu daanni noohu Allah diru giddo tonaa lamu agani giddo ayirradonna bayira asse ninkera shallameonke aganaatina Hakku Ramadaani konni Shaabaaninni aanche qaxxale kaeentinni ninkewa hige daanni keeraanchimmate Maganu iillishonke. Iso lainohunni mito lame sase hadiisi geeshsha la'neemmo sile oofe lainohunni mimmitu ledo araarama mimmitu mereero araara kalaqa lainohunni وسلم حديث الأنام إن شاء الله. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ولا يحل للمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام من النبي عليه الصلاة والسلام. mittu muslimtichira difaqqadamtawsi yaate. Mittu muslimtichira difaqqandayisi. Maa difaqqandayisikkihu? Mittu rodoosi sasu barri aleenni morka difaqqandayisi yaate. Mittu manchi lawishshaho halaalisi baeenna hanqaawokkihu dinona, manchu beetti tafaxrosi yaw halaalisi baeenna hanqikki gataahu dino, hanqa aguraahu dino. Hanqollana kayinni hakku hanqisi higaa woyte Allah yiinota hede kaeentinni nabiyyu alayhi salaatu wassalaam worroyinke seejjo lae kaeentinni higanna araarama gidde ikkitaanke yaate, hanqa noota ikkite heedheennanni. Mayine nabiyyu alayhi salaatu wassalaam mittu manchira rodoosi morka sasu barri gedensoonni difaqqandayisi, haraamaho, hoolanteworichooti yaate. Hanqu batireennasi iske sasu barri geeshsha keeshshiro nafu sasu barri gedensoonni hanqa morka madasiissawusi, araarama noosi. Konni mereero yaate, lamunna sasu barri mereero yaltaqiyaani, lamunku giwanteyo mannooti xaaddawo woyte mittu hatti gibbo leeltannasi woy yee giwameworichi xone ikko gane ikkeworono hatti leeltannasi fayacridu badhe aanno yaate, ku'uyira alba shawwu yaanno yaate giwameyoha la'a woyte. Gin hakkuyi lamunku giddo ku'u xaaddu shawwu yiisina roorunna bayiru manchi yine yinannihu allazi yabda'u bissalaam, tenne giwamita giddo giddosinni fushshe kaeentinni Maganoho yee assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh yee kaeentinni keerunni balaxannohu woyim keere dirrisannohu hakkuyi giwamiyo rodiisira. Bayirunna rooru manchi yaa maraxamiyo manchi gibbo agure kaeentinni yiqirta xa'me assalaamu alaykum yee kaeentinni araaramiyo manchooti yini nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Gibbote qolte kakkayissawo sababba maati? Hattee lainohunni aanawo hadiisi togo yaannonke yaate. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. من النبي عليه الصلاة والسلام. gibbote qolte kakkayissawo sababba giddo hinaaso lawiyorichi hinaasu gibbote wido qole kayisawo yaate. Manchi beetti mancho hinaasiya ikkikkiro giwamaranna xalaata ikkaraati hasi'rannohu hakkuyi manchira. Konni daafira mimmito'ne hinaassinoonte yini nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Mimmitu ledono giwantinoonte, mimmitu ledo giwantinoonte yini. Albughdu fillahi wal hubbu fillahi yaw wolu hadiisi giddona manchu baxano ikko giwa mancho Maganu hajara yine gimbironna bantiro ikkinnina giwama dihasiissawo yaate. Giwa dihasiissawo manchu beetti muslima ikkewo mancho uullayi ka'ne giwa dihasiissawo. Wala tadaabaru, gibbote ka'noonni mimmiti'nera badhe uyitinoonte yini nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Xaano hakkiinni aanchine gibbote sababe ikkaworichinni xeertidhe yine mayini? Ku'u ku'uyihira hidhitinoonte, ku'u gara afi'noricho ku'u hidhitinoonte, ku'u hidhara hasi'noricho. Agurasinna te'ee affinikkinni hidhitinoonte. Iso faqqadisiisine aguroommo yinota masakkarsiisine ka'ine hidhe ikkinnina hidhitinoonte. Alaa kulli haal ku'uyi hira ku'u hidhoonke. Tinino gibbote qolte kakkayissawo sababeetina yini. Konne hinaasono agurtine mimmitu ledo giwamano agurtine mimmitoho badhe wodha agurtine ku'u ku'uyi hira hidha agurtine wakunuu cibaadallaahi ikhwaana Maganu borojjoota mitte ama ooso roduuwi gede ikkitine ka'ineentinni roduuwa ikke yini nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Taada roduuwa ikkewo manchi roduu rodoosi sayise dihirawo yaate xalaataho. Almuslimu akul muslim mittu muslimi mittoho rodooho yaate. Diamasi ilteyo beettira callaati rodiimmana hatti fiixoomu rodiimma ikkite heedheennanni hatti nasaba ikkite heedheennanni ukhuwwa nabiyyu tamaarsiinsoyinkete alayhi salaatu wassalaam hattee ukhuwwanni usuramate yaate mitte siiwonni mitte siiwonni usuramiyo manchi roduuwu yaate laa yazlimuhu dixagarawo yaate roduu rodoosi muslimu muslima dixagarawo yaate wala yakhduluhu dishollishawosi yaate shollishaaworichi wido qoleno dimassawosi dikakkayisawosi wala yahqiruhu dimishannosi yaate kowiicho la hasiissankehu rodoosi misha dihasiissawosi mittu manchira aanaho hadiisinni daara dandaawona mittu manchira bunshete woyim sharrete ikkawosihu jahanname eate rodoosi misha rodoosi mishate ka'nohunni jahanname eate ikkannosi yino nabiyyu alayhi salaatu wassalaam mittu manchi koe mishara dandaannohu isira likke sa'eyo hedo gimmite aate yaate umisira ani ebelinni rooreemmo ani manni rooreemmo yaannota alagawaabi ikkiteyo ammalakaaketenni isiniito kaffi asse la''ate yaate rodoosi mishawo gede assitawositi konni daafira rodoosi misha dihasiissaasi muslima rodoosi allaha agaronke manchu beetti wo'munku taaloho roorawohu mayinniiti bitaqwallahi magano waajjatenni rooriro ikki ku'u ko'eena manchu beetti kalaqosi danuno babbaxxiha ikkiro haranchonna hojjaameessa ikka biishshanna kolishsho ikka hatti maganu milikkiteetina aayaatesiitina gin manchu beetti kalqesinni mitto mittoho yaate taalo roorahu allaha waajjatenni kainohunniiti allaha waajja ku'u ko'ee anenni roore mittu magano waajjaha ikkikkiro hatteenni rooraho ikkinnina mannimmatenni mannu manna roorahu dino yaa aanchine nabiyyu alayhi salaatu wasalam konne hadiisa mayini attaqwa haahuna mittu manchi isiniito kaffi asse la'a ikkikkinni isiniito kaffi asse ko'ee misha ikkikkinni waajja maganunniti haahuna kowiichono yine ka'neentinni oyushiiru ila sadrihi salaasa marraat sase hinge ka'neentinni attaqwa haahuna attaqwa haahuna attaqwa haahuna yine maganu waajja koye gagasu giddooti wodanu giddooti maganu waajja yine ka'neentinni malaatinsi yaate sahabootaho bihasbi imri'in min asharri an yahqira akhaahu almuslim subhanallah mittu manchira wonjala woyim jahanname eate ikkannosi an yahqira akaahu rodoosi misha ikkitaasi wole wonjalano loosa ogiha ikkiro wonjala nyaho yine jahannamete iso usurate hageeshshi ikkawosi yine maganu agaronkene manchi beetto misha dihasiissawo meyaha labbaaha mu'mina muslima misha dihasiissawo woleno ikkiha ikkiro isliminnu gobbaa noohano ikkiro manchu beetto misha horontanni dihasiissawo yaate kowiicho hadiisu abbiyohu akhaahul muslim yaanno yaate muslima ikkewo rodoosi misha dihasiissawosi yawo kullu lmuslim ala lmuslim haraamun muslimu muslimu aana hoolameworichooti muslimuyrichi hoolameworichooti yini mayi sasericho kiirawonke koye damuhu wa maaluhu wa cirduhu muslimu muslimu dunaho muslimu muslimu mundee duna haraamaho yini yaate hoolameworichooti wa maaluhu muslimu muslimu nibrate zarafa woyim xagare baddale baxiyo garin adha hoolanteworichooti haraamaho yaate wa irduhu ayirrinyesi kisa yaate su'masi huna hemelamborichinni kewrichinni shollisha yaate shiima asse kaentinni ayirrinyesi kisaawurichinni coyira hoolanteworichooti yini. Ku'u ko'oyinni dirooranno manchi beetti Maganu taqwanni ikkinnina yaannoha lainohunni togo yaannonke: Inna Allaha la yanzuru ila ajsaadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allaha mannimma'ne biso'ne yaate bisi'ne kee'millenna dani'ne xumille dila'anno. Allahawa noo miizaani mannimma'ne kee'mille mazzanaaha di''ikkino yaate. Allaha miizaan wala suwarikum hattono dana'ne eweli danchaho xumaho yinayiricho di''ikkino Allahawa noo miizaani. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allaha la'awo xummenna kee'milli wodani'ne giddonna loosi'ne giddo noorichooti. Allah wodana'nenna looso'neetilla hasi'raahu ikkinnina eweli eweli misashsho eweli yarashsho Allaha haja diafino togoorichi. Eweli xumaho eweli kolishsho eweli biishshaho yinayirichi Allahawa darga diafi'rino. Allah la'aho'nehu wodana'neetinna looso'neeti yinayinke Ashrafal Khalqi alayhi salatu wassalam. Allaha coyi'rino qaale kullayinke yaate. Aanchinena lowo geeshsha asaassabawo hadiisaati kunina ri'isenke lawannoho. Loosinke Allahawe hige sa'aokki gede assitawo sababeeti yaate gibbo lawi gibbo. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقال: انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا ይናያት ነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሰኞና ሐሙሰተ barra yini ሰኞና ሐሙሰተ barra jannatu barre fanantanno jannatu barrubba waalchubba fanantanno እና jannatu barrubba waalchubba fananteenna ma assinay fayugfaru likulli abdin wo'munku mu'minira yaate wo'munku Allaha borojjichira wonjalasi maarrannisi loososi ripoorte assinay yaate sanyonna hamuse malaika loososi sanyonna hamuse ripoorte assitawo Allahawa qolte loosiyo wonjala maarrayisi loososi taqabballaysi laa yushriku billahi shay'an Allahara ashaarrakeyokki manchi shirke loonsokki manchi looso haa'nannisi wonjalasi maarrannisi illa rajulan mittu manchi callu gatanna yine hakku ayeti kaanat baynahu wa bayna akhihi shahnaa'un isinna rodiisi mereero gibbo gome noo manchi gatanna yine rodiisinna isi mereero gibbo noo yaa mayyaate qaalu giwantiyo mannooti loosi callu gatanna yine hakkuriha mayineyya giwante heedhe loosidhawo ibaada loosa sagaddawo salaata tsoontawo tsooma hatta ibaada hajanjoysa hajjano ikko unziru haazayni hatta yastalihaa yine amadde qolle insawa qolle araaranta geeshsha yine malaikate hajajo uyina yaate Allahu ta'ala Allah hajajo aanno yaate malaikate konni lamunku manchi coye konni lamunku manchi looso insawa qolle araaranta geeshsha yine naam Allah togo yiiha ikki ikkiro kaazinu aakirayihu noohu Allaha dargaati manchu beettihu yaate manchu beetti duniyaasi cibbirannohu umisi kaaziniraati addunyaate noosi kaaziniraati yawo qaesi minesi holgesi maaxiraho noosi cibba kaazinasi aakirate cibba kayinni cibbirahu Allaha dargaatina loososi hakkoye Allah isi darga cibba agure kaentinni qolle aanasi yiiha ikkikkiro kuni manchi hiikko wodhawo akirate looso wodhawo kaazini noosini manchi beettira konni daafira kaazinu noosikki daafira ma ikkate hasiissawositi rodiisinna isi mereero noo gibbo araarame kaentinni salaame kalaqa hasiissawosi umisira yee kaentinni mayira kisaaru gatara loosisi Allahawa cibbamaosi gede loosi tamallaashe ikkawokki gede araarama hasiissawusi yaate. Konni hadiisi masaratenni yaate. Inna manchi beetti halaalisi baenna hanqaawokkihu dinona hanqi gedensoonni araarama gidde ikkitawosi yaate. Daanni noohu konni albaanni Ramadaanaho Ramadaana konne araaramme natsa ikkine xalalino wodaninni taqabbala hasiissannonke Allaha iillishonken. Gibbote yinanni woyte ninke aana calla woy ninke yannara calla jammariyoricho di''ikkino. Konni albaanni noo saalihooti Allaha borojjooti jajjabbu manni mereeronsa gibbo kalaqantawo mayira manna ikkiteyo daafira kalaqantona hattee gibbonsa Maganu baxillira yite ka'eentinni Maganu nabiyyu alayhi salaatu wassalaam baxillira yite ka'eentinni araarante natsa ikkitawo mannootaati. Insa ninkera timirte ikka hasiissannonke yaate. Insanni marra'ama massagama hasiissannonke. Konne lainohunni konni hadiisi gedensoonni lamu manni mereero kalaqantino gibbore kayise hasaaweemmo yaate shiima. Iseno maati? Mittu Muawiya yinanni sahbichi yaate isliminnu kaliifaati. Isliminnu kaliifaati. Shaamiiti mangistimmasi yaa gashshootisi. Shaami hee're isliminnu islaama ikkitewo gobba baalantaati gashshaahu di mitte gobba nugusa callaati yaate. Islaama ikkitewo gobba baalantera kaliifaho yaate silxaanesi tatakete. Hatto ikke hee're Abdalla ibn Zubayri yinanni sahabichinna isi mereero kalaqantino gibbooti yaate tini xa odeessayi noommotina Abdalla ibn Zubayr Madiinateeti hee'rannohu. Muawiya kaliifate nugusaho Shaami hee'ranno. Abdallira qae noosi yaate irshu noosi Madiinate qaesino Madiinate Muawiyarano hatto irshu noosi Madiinate yaate lamunku farooti farote lamunku gatu. Muawiya Shaaminni kayise sarraatanya Madiina qole soyanno loosse kaeentinni gide wixxahosira. Kuni soyino sarraatanyi borojjootisi Abdalla ibn Zubayri Abdalli Zubayri beetti gate wixiriyo mura kakkadde farono sa'e loosse hossawo yaate. Wixiriyo mura murinoha kakkadde hunte agurtawo. Daye la'a woyte Abdalla ibn Zubayri murisi baino yaate farono sa'e loosantiyosi konninni kainohunni hanqunni kae Abdalla ibn Zubayri woxxaatete woxxaatimmano ledo noo manchooti woyim sahabaati. Hakkunni kainohunni ma assi dabdaabbe xaafi yaate. Ayewa nugusiwa qole dabdaabbe xaafa yini. Dabdaabbe xaafe ati Shaami ofolte ka'eentinni borojjoota sokke gide'ya togo togo assite hunootto loworeeti xaafiyohu. Maati xaafihu Abdalla ibn Zubayri Muawiyati ama Abu Sufyaani galte yaate. Muawiya ama konni albaanni isliminnu albaanni loossiyo wonjala coyi're kaeentinni bunshe yaate yaate. Hanquyi kainohunni ati amakki Hamzi afale Hamza shiishiishshe kaeentinni afalesi darte dulsiisse haadhe afiisera worte mannu afale mannu maala ittiyo mancho iltinoheho ati mayi danchumma agarrayi atewiichinni togo togooti iltiyohu yee kaeentinni amasi loosse konni isliminnu albaanni loosseworicho kayise kaeentinni woqase kaeentinni dabdaabbe xaafe soye yaate Muawiyawa. Tenne dabdaabbe anabbabbe ka'ayi heedheenna dayemmohena qixxaabbe agarie atenna aneri kageeshshi digoofawona yee kaeentinni dabdaabbe soyanno. Dabdaabbe soyinoti tini Muawiyawa marte iillitawo yaate. Muawiyaha marte iillitawote Muawiya ayirrado manchooti, wodanaamo manchooti, cincatennino egennamino manchootina ma assi lowo wottaaddari noosi manchooti nugusaho. Beettisi Zubayr yinannihu laa beettisi Yaziidi yinannihu no yaate Yaziid ibn Muawiya olu marra'aanchooti yaate xoorete mareetina togo togo dabdaabbe daggewona mayi woyyawo yiita beettu Yaziidi lowo geeshsha hanqi yaate annisi daffaramino nugusuna hanqe kaeentinni mayyii maati wolere la'nayihu mayira malattoe kowiichi jammare rahe kaeentinni wottaaddaru qixxaawe kaeentinni soamama noosi shaaminni kae madiina iillino wottaaddari yaate ninkewiichi macarrashisi ninkewiichi goofikkinni Majammarisi Madiina mare eao wottaaddara soa hasiissawonke sonke kaeentinni ati togo daffaranteenna agura dihasiissawo yee kaeentinni beettu togooricho mali yaate Muaawiyara mayyi mariyo wottaaddari yii ate nugusa daffare kaeentinni keeraawa dihasiissawosi ko beettina mare majammara iillihu Abdalli ibnu Zubayri umo goowasi mure kaeentinni mimmitoho uyitayi hakkii higgukkinni mimmitoho uyitayi uyitayi uyitanna ninkewa koye qaete uurre noo wottaaddarchira umisi daye iilla noosi rahotenni goowasi muraminoha la'a hasiissawoe yee yaate Muawiya beetti hatto yee lowo tizaaze sayisaawote lowo geeshsha ayirrawo coyeeti ayidde'ya tenne tizaaze sayisi beettu yaate Muawiya beetti sayisaawo woyte Muawiya gin marichooti hedihu nabiyyu alayhi salaatu wassalaam tamaarsiinsoyi timirte garuyi adhenna taqabbale sayisiyo mancho ikkeyo daafira amade noohuno alaaftinnu isliminnu alaaftinnaati islaamootu alaaftinna amade noo daafira la beetto'ya hatto ati yaatto gede di''ikkawo coye yiino. Baxiyorino ikkiro hanqiyo daafiraati ani baddaloommosi dabdaabbe laummo gari gatisi baino woxisi kadamino halaalisi baeennaati hanqiyo daafiraati tenne coyi'rinohuna baxiyoreno ikkiha ikkiro isinna ane mereero Allaha woriyo rodiimma no mereeronke rodiimma noo daafira togoorichi ikka dihasiissawo yee kaeentinni indegena dabdaabbe tsaafe Muawiya ma assi iso xonneeti sonkoyihuna Abdalla ibnu Zubayriha faarse kaeentinni rodoo'ya yee kae maa'ne'ya rodoo'ya ayirrado yee kaeentinni mayyii ati Abdal ibnu Zubayrihu yaate ama ayeho Abubakri beetto beettooti yaate Asma iltiyoho yaate Abdalla ibnu Zubayrina ati ayirradu manchi ayirrado amahu ayirradu ahaahihu yee danchumma ayiddisita yaa kiire kaeentinni ayi atenna ane mereero togoorichi kalaqama dihasiissahonna baxirino ikkiha ikkikki atenna ane mereero rodiimma noo daafira atewa nooe irsha hakkoye techo ane sarraatanyi loosse hossuha attee kakkaddiyohe nibirate nibiratera kaasa ikkohe kaffaloommohena layinkita ani hakkiicho irshu nooe diyeemmona ateha ikko irshi hakkiicho noohu yee kaeentinni tenne danchummanni qole tenne dabdaabbe soanno woyte Abdalla ibnu Zubayri wona isi xoneeti soyinohu loworicho yeeti soyinohuna Muawiya soyinosi dabdaabbe iso faarsitawote hakkoye gatesi kaasa uyitawote yaate subhaanallah tenne laiti umosi hawa geeshshaati yaate wi'liyohu yitawo taarike hadiisu aana lowo geeshshaati tsaafamehuna Abdalla ibnu Zubayri konne macciishshe kaeentinni dabdaabbe haare anabbawayi hee're wi'lanni mare Shaami iille ma ikkummoro woyyawoe xa hiitto ikkeeti ate ledo araarama dandeemmohu ma assummorooti araaramattoehu yee Muawiya xa'miyo yaate so'rosi ammane kaeentinni la ani mittoreno ikkattora dihasi'reemmohe irshano oommohe gede ateha ikko ani wonanni oofi yoommohe araaramoommohe yee kaeentinni araaramiyo yaate kuni saalihootu mannooti yaate tini ninke yannara kalaqantawo gibbo kayinni hatto ikkite kaeentinni ayirritawota di''ikkitawo duucha mite tarurichira giwamawo mannino hee'rara dandaanno kaffi yitewo hajorano giwamawo hee'rara dandaanno kaffi yitewotano ikko tara ikkito gibbo gibbote gin giwammi gedensoonni Allaha qaale qaange ka'neentinni nabiyyu seejju alayhi salaatu wasalaam qaange araarama hasiissawo macarrashahono yeemmoti meyahuno ikko labbaahu alban albankeenni daanni noohu ayirrado ramadaanaati konne ramadaana araaramme ka'neentinni salaamanya ikkine Allaha hajonke ku'linoommo hajo faxxamaonke gede rodiinke ledo rodoonke ledo araaramme oofiine ka'neentinni salaame ikka hasiissawonke yaate. Aakirateno Allahara yite araarantino mannooti hajonsa subhaanallah wonjalansa ani aguroommonsa taaga insa rodiinsa baddaleennansa anera yite ka'eentinni rodiinsa wonjala rodiinsa baddalo agurte ka'eentinni oofiitu gede techo ani oofi yoommonsa natsa assoommonsa yee ka'eentinni jannata natsa eessawonsa mannootino yaate konne gibbote zuuriinni gibbote zuuriira Allahara yite araarantino mannooti. Hadiisu seedahona diseediseemmo'ne kageeshshinni ikkanno keeraanchimmatenni iillishonke ramadaanano aantanno ri'isenke adhine shinqammo geeshsha Keeru baraaru ki'ne ledo ikko. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti diibi raadoone qixxaawooti. Techoonke qixxaawo konne jeeffan dagganno lamalara wole shoyilliina lamalki diibi raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha